Хо-хо-хо-хо! Вама! Нашим пријателјима! Навијачима! Вама који сте увјек уз нас! Желимо Сретан Божић! Најлепше Божићне желје тебе и твоје обитељи! Од срца шалју сви хрватски рукометаши! Želim vam sretan Božić. Neka vas prati zdravlje i blagostanje, ljubav, sreća, radost i mir. Sretan Božić. Najljepše Božićne želje. Tebi i tvojoj obitelji. Od srca šalju sve hrvatske rukometašice. Dragi navijači, želim vam sretan Božić.